Gudang ané tongosné di Perumahan Chandra Ayu 7 nomor 25, Banjar Tubuh, Désa Batubulan, Kecamatan Sukawati, Gianyar kebakaran, dugas Kemis 30 Séptémber sawatara jam 10 liwat 25 menit. Dadua sepéda montor puun ulian kebakaran. I Déwa Gedé Putra Ambara ané ngelah gudangé nyeritaang, sawatara jam 10 ia ningeh anak makuukan di banjarané. Ngorang ada kebakaran. Ia ngéngalang ningalin ke sisi, sagetan gudang ajak garasené kebakaran. Banjarané liu nulungin nyiam apiné sambilanga ngantiang mobil pemadam kebakarané teka. Bén kesepné, tetelu mobil pemadam kebakarané nulungin nyiam. Gudang ané meraab sing entus suba puun, kayang sepéda montor Vespa ajak sepéda montor Honda Scoopy milu kebakaran. Kapolsek Sukawati AKP I Made Aryawan nyelasang tusing ada korban jiwa dugas kebakarané ento. Cuman korban rugi nganti 25 juta dogén. Kebakaran tapsira ulian konsleting listrik. Tim Bali Express ngelaporang.